Daw hindi kumatik nga magagamit nonong Noel di mapilis kang whitening ointment kay man daw hindi ko gusto nga magputi because I maintain nga ti black is beautiful. Mga kabiyanan, shout out kay Ira Nicole Halipa kang kagbet damas sa barangay Lariwa Patnongon kapamati sa kanya. Mga biyan, para nga ti kon beauty conscious na kaukuno, mga kabiyanan, ti hindi kagin magmotor. Ang kuone kare na may auto ko, andot nga motor, pikaw, taolag naman ng mga motor mo nga. Ay kisa namian ko man kisa magsakay sa motor mo, tutuot na, ha? Tiya mo nga nagmotor ko kapon. Bao pirte makabianan ka grabe ang init. Tiga helmet pa ko ka jacket pa ko ka kadamol. Kaya ko ni Karen dapat hindi na ako magitom. Pro kay Remart Alagos Blancia. Good morning, amo diyang taga San Emilio nga nakapangasawa kang akla dyan sa barangay Lipata or gas klase. Na. Di kundi, daw pinutos ko lawas ko kapon kaya may nagagto ako sa Sanggabanwa, naghatag ka supply kami nakalowel. Pag abot ko to sa Banwa nga ran, ay, daw grabe, tanang lingin kulo, wow. Igo nagpropungko ko, daw ka promote rin ako. Igo pagpungko ko, bipihi ko binuralin soyom. Ha? Sa bugasong rin. Inbipihan da ko. Ha? Ang blood pressure ko 180 over 120. So ang panugyan ta kadya, hindi kamo tamaan sagi pakapoy kag hindi kamo gid magpainit, no? Mga kabyanan. Kag one thing is sure, hindi gid kamo magkaon kang mga matambak pasakan na medyo rakar ginabawal ko nonong Noel di mapilis. No? Ano hay ang gabi nga riantes ko kahapon nagpanaw. Rakar-raka ginkaon ko nga binuog nga baboy. Kag pagkaaga naman bahaw, pati ulo kalamayo nami usapan usap ko naman karaka lamayo kapon ginkaon ko nidlaw ko kaon kalamayo. Te tambok kag ang pait gindapon ko, sumaka, dugo, kung magbiyanan ba ako, nagsigi-sigi ko. Kang naglapot, 200, ang akan dugo, o ko ng pressure kadugo ko, ay, mbay lang. Basi natumba ako, guro. Ha? Miyad lang, ay ginimnan ko kami nakalowel, kagin banyusan ako, sugunsunan ko magbiyanan, ka losartan, ti, daan nga kombinasyon ran, nag-ura gani mag 5 minutes, nagnaog sa 120 over 90 ang akin blood pressure. So nagmayad pamatiyag ko. Salamat ko sa miracle oil ba. Man mo alungan nyo kay kisang lawas nyo, ikayong lawas nyo kay ang diyang pagsaka kisa kadugo ta, ha? Ay, tamaan katakaw. Dayaan ko nung klase kinabatyag kataho. Hurakat pilas, tumba ka mga kabyanan. Now, dyan talakayan tababla karon sa kalokalisyo. Rogyan ka reklamo ang mga maintek nga mga mangingisda sa barangay Malabor, Tibiao. Kay man ginabuol kakubkuban mga byan. Ha, prasbi kung ano tawag ka na may damag, may mga balsa ba yan na sa may Malabor, Tibiao, dyan karaga tipon mga isda, kitamos Malabor, Tibiao, raka balanay aloy kagalunggong, kadya ha. Ti, amo malararaan ginasarigan kang mga sahid, kung logya sa kulasi, rabitana, sahid. Ano ay ginalagas pagto banwa sa binitman
sa sulod kang 15 kilometers from the shoreline, kang mga dragkal nga kubkuban, kag likos, ang isda. Ti kundi ang mga maintek ng mga isda, manwawrat na't bulaan. Tidiin ang municipal ordinance. Kang banwa, kang Tibiao, nga sa pagpamuno ni Mayor Hel Banduha. Granting bi wala ti Coast Guard, wala ti Maritime Police, kay manti hindi man tanan nga time nga nag-violate ang sinuman nga mga drug kang kubkuban kag likos. Diyan man sandang patrol. Ang punto ta nga within sa jurisdiction kang Tibiao hay may inyo patrol diyan, boat o kon ano tawag ka na? May boat patrol mo diyan kag may gina-enforce kamo nga municipal ordinance tanan ra banwa may diyan kaya. Dapat kamo mag-implement. Hel Banduha. Kung hindi kasarang si Hel Banduha, mag-implement ng karayaraka violations dyan ka mga likos kag ibang kubkuban nga bangad nga tamaan ka poderoso, resign taw pagka-mayor. Hindi pabrangta sa Hulyo. Because ikaw nga klase mayor sa Tibiao, ang wara it political will. Paano mo madipindiran ang imo mga isda, krahay? Ang madragkol kubkuban nga kilala, amot na lang ginabayaan nyo. Ang ginapabayaan nyo, iba nga rin kubkuban nga bakantin nyo, grupo, ginadakop man. Doriaan, tablayan karon. Sa atin banwa, nga pangalagan. Oras sa atin nga palatuntunan, alas 8:28. Magabalik ako sa diligramang magbuhay, pagkalipas lamang kang piraka importante mga biyan nga pahibalo palihog standby. Ano na ang pinakabago kag epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sang aton lawas. Sang una, pero may nagataas ang blood pressure ko. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagnormal na ang blood pressure ko. Kag wala na ako ginakulbaan bisan diin ako magkadto. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Joint pain. Mahimo nga ang ginalinan, amo ang injury nga nagaapekto sa imo ligaments, nga amo ang nagaangot nga tissue sa pila ka mga tulad nga kung magisi ini, magaantos ka sang ginatawag nga torn ligament, makabatyag ka sang dawgin na pisga, dawgin ipit na sobra kasakit kang nagadulot sang palanghubag, palamula sang padi, kag tuman kasakit kung ihulan. Hindi na pagpaantosa ang naganimit nga kasakit, ang palanghubag kag pag-antos sa paghulan. Haplasina sang Nance Liniment Oil. Nance Liniment Oil, isa ka natural remedy para kuhaon ang pananakit sang joints, dala na ang palanghubag kag palamula sang panik hasta magbalik na sa normal ang imo panghulag. Nance Liniment Oil, hindi mahapdi sa panik, nagapalamutot ang iya kabunaw para kuhaon ang nabatyagan nga pananakit. Nance Liniment Oil, essential oil para instant relief sa ginabatyag na daw masuka, dinadaga, pananakit sang tiyan, trangkaso, sakit sang ulo, palangatol sang lawas, irritable bowel syndrome, isa na diri ang pananakit sang sulok-sulok. Nance Liniment Oil, mabakal sa mga butika. Life Extension Vitamin D3. Ako si Jeffrey P. Ganson, ang inyong BC Alcalde dari sa siyudad ng Iloilo, ang isa ka COVID-19 survivor. Ang sekreto kung paano nalampasan ang ining sakit, amo ang pagtumar sang Life Extension Vitamin D3. Safe kag matuod na epektibo tungod sa pagtumar ko sang Life Extension Vitamin D3. Nagbakod gid ang akong immune system, and now I am fully recovered kag handa na maghatag serbisyo sa atong kasimanwa. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Maayo nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehos ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para
Mapadasig ang pagtambok ng pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ang inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's VitaPlus mabakal sa mga masunod na poultry supply di dya sa Banwakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Melo Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies di dya sa probinsya kang Antigen. Hello. Okay. Balik na ba naman sa ating pagpalagad? Ang oras sa alas 8:33. Gaymaw sa ating nga palatuntunan si ang diyang Dimapiles Carwas diyan sa Barangay Sentro Norte, Kulasi, Antique, no? Ang Dimapiles Carwas. Tanan-tanan nga serbisyo regyan nyo maabil sa Dimapiles Carwas, vacuum cleaning, whole body buffing. Kag iban pa mga kabyanan nga mga serbisyo. May tire block pa, may headlight restoration. Ginapagwapo git ng inyo nga mga sarakyan kung magpakarwas ka mo dyan. Samtang nag-wait ka mo, matapos pwede ka mo kapangapi dyan, libre. Kag tapos may free nga wifi kung Facebook ka mo na regyan sa Dimapiles Carwas. Kaga si Matt Ongon, kung magpa-repair ka mo kay inyo nga mga sarakyan bla, kampiyon nga mekaniko si Matt Ongon. Diyan raw sa Sentro Norte, Kulasi, Antique sa Magwa bala mga biyan, regyan sa ano ran? Pagtos Barangay Magsaysay, San Juan. Diyan si Matt Ongon, okay? Gaimaw man sa pagpalagad ta, mga pinalangga nga mga tagparamati. Andyang si Kapitan Victor Sorilla. Si Kap Victor Sorilla, nagakuon gid mang limpyo kapalibot agad maparayo kita sa mga sakit. Amorya mga pinalangga nga mga tagparamati agad maparayo kita sa mga sakit na amurhambal ni Kap Victor Sorilla. Kag ang tumandak marketing gabaligya tanan nga generators, machineries, kag iban pa nga mga gamit sa panguma kag pangisda, diyan kamugid agto sa may tumandak marketing. Okay? Mr. and Mrs. Lonibig Picasso ang tag-iya. Amo man ang Stronghold Insurance Company, Kulasi Branch, ninang Susan Tamba, sa may likod ka Motor Star Display Center, Sentro Poblasyon, Kulasi. Number 1 kuno nga reason suno sa Philippine Statistics Authority. Ngagin kabangdan kang kamatayon kang rake nga mga Pinoy. Number 1, amo ang COVID. Amo ang COVID. Kag bekan ren ti kauna kabay ang pneumonia, no? Ang pneumonia.
Kauna kang wala pati COVID, number one, ginakamatyan kang taho is pneumonia. Why nga pneumonia? Because nga kung luyar ni mo immune system, may nabatyag ka sa heart, may nabatyag imo lungs, may nabatyag kang iba pang blatian, hindi pikaw ka mapatay. Sa kung ano ang nabatyag mo nga sakit, bangod nagluya imo immune system, napatay ikaw bangod sa komplikasyon. Because wala rin naga-work out. No? Ang the whole body system mo, luya ang imo immune system, that's why mapatay ikaw. Mga abyan, kag cause of death mo is pneumonia. Man mo, naga-relate to each other man lang dyan ang pangsyon kang atan lawas mo. Example, ang pangsyon kang kidney, nagaangot sa pangsyon kang pankreas, di kung baldado kidney mo, paano roman dyan magpangsyon ang pankreas? Paano magpangsyon ang lungs? Paano magpangsyon ang liver? Garang tanay, sandar tanan. Amura kung may ginabatyang ikaw nga chronic problem, ang lala sa sangka part kalawas mo. Hindi rin to makarelay ang pangsyon na sa sangka mayad to nga part kalawas mo. That's why nga may multi-function matabo sa imo lawas. Amorya nakakatabo ang pneumonia. Kung baga mga kabiyanan, sa sarakyan, example kung pundi ang spark plug, kang imo banwa sarakyan sa bilog, ang dalagan kang sarakyan mo krano, bangad nga 3 lang ka spark plug or darwa lang ka spark plug, let's say for example, kagana, darwat na pundi, madlagan ra, garing linasan, mga linasan ng gasolinador, gaigod lang hindi kadlagan kumayad. No? Example mga kabiyanan, kung battery ka sa rakyan mo, ang pundi kag medyo amat-amat ka discharge. Hindi noy mag-andar, mapaandar mo man, pero ambay lang, kung mayad siga kasulo mo, naamura bla. Amo man dyan sa lawas kang taho. Nga kung may ginabatyag ka sa lawas, nga medyo lala, hindi rin maka pangsyon man ang iba nga part kalawas, mo bangad ga ang tanayim lang ran, gasog punanayim lang karang pangsyon kang different parts of your body, rikto sa salad. Di karon kung ura rin na karon ka pangsyon sara, kundi may pagparalisa kang ana pangsyon, mapatay ka because hindi makapangsyon ang the whole body system mo nga eksakto. So mapatay ka sa pneumonia. Tika una pneumonia, kalamatyan, ang number 1 cause of death kang tao. Why pneumonia? Actually, bakit tingnabatyag na rin pneumonia gini? May kanseran, may kidney problem ran, may lung cancer, may prostate. Garing, nagluya ang kabilugan nga whole body system na because hindi makapangsyonar mayad. That's why bangod nga luya immune system niya napatay sa pneumonia. Teka ron, ay may COVID ron. Nagpositive ka bis COVID. Kundi ang kinamatyan mo man talad ang COVID man. Hay napatay ikaw kag sa time nga positive ka sa COVID. Te, ano i-declare ni mong doktor? Di blang nga napatay ka bangod sa COVID? That's why, nga laban ang kinamatyan nga tao kadya ko nanda, amo ang COVID. Bakan natin pneumonia, ang pneumonia pararan. Makabiyanan. Boss, good morning, ex-kapitan Kagawad, ex-kagawad Balogdahan. Dororon, nagpalista 98 ron. Ka mga sin, ngayon palista dya sa kamansihan, mangayo, ka-miracle oil. Dugangi, kagawad Diyan sa kamansihan, rakern nga pangayo, ka-miracle oil, no? Sige. Naamor magbiyanan. Kagti kung may mga heart problem ikaw like sinusitis, bronchitis,
heart ailment kamo na amo pagidra. That's why nga kisabla daw hindi ko magkumporme, ko magambal, kung hindi takon magpabakuna. Ay sus ta. Ha? Ay, madatkan gani kamo kang COVID nga may amo-amok kamo ka nga problema, mabaldagik mo pro. Ha? Sir, good morning. Pa-shout out gali sa Aguila lahat na Hinirosa Sarbada Family. Okay? Okay. Mga kabiyanan. Ang atin palatuntunan gimong Meals and Paul Internet Cafe atubang kang Shiny Star. Kung magbakal ka mo, kung mag-avail servisyo para sa photocopy si encoding, scanning, laminate, abay magpa-ID. Agto ka mo sa mga kabiyanan sa Meals and Paul Internet Cafe atubang kang Shiny Star na ginabragyan ni Mr. Alan Alpas Aureli. Kung sino dyan na computer literate IT graduate nga standby lang man para sa extra income, liyog labi kamo apply jak naken no. Mga kabiyanan, i-chat nyo ko sa akin ng Facebook account, sagapon nyo lang ang Rumi Antonio Facebook account. Ang account ko nga pinamagka blaran na amurang nga pinamagka nga bluan akan bayo muran. I-chat nyo ko mga kabiyanan para sa kuha ninyo extra income nyo basi makasweldo mo kasing kumil sa bulan kag hindi man ginadlaw-adlaw inyo banwa nga obrahan. Okay gid. Ang encoder bla mga kabiyanan kinanglan gid daten sa kadyang mga tinion mga kabiyanan kung kamo computer literate please apply personally mga kabiyanan sa inyo Tagalagad para sa encoding job mga kabiyanan as soon as possible. Mga biyan mo sa pagpalagad. Kung magbakal kamo kang diyang Mr. Donut, agtola kamo noy. Diyan sa likod, ingad kang Petron Gas Station. Mr. Donut, nami donut na dyan, no? Just poblasyon, no? Sa Alojado Street. Si Manong Nestor Escarlan kag si Che Yap. May dyan sandang pisto yun, no? Ang dyan Kiona Shawarma and Resto House or Resto Bar na sa Kalion si bawo sinang Nanay Linda kalay no buhusan ugid kapon nay ka Miracle Oil ba bay lang nay mahimo ko karon di ka magsunggod nay ha. Sinong Nestor Escarlan dyan kamo maka kaon kang namit nga gintimpla ni Chiyap kang shawarma no kapanilap kagit mo. Shawarma, tacos kag nachos. Got serve man breakfast, lunch kag dinner. Bao, ate. Agto ni dyan daraan dyan mga friends to dyan kamo pamahaw gid. Sa Kalion si. Kung magbakal kamo pinta nga mga kampiyon klase pinta dyan agtunan nyo Julius Paint Trading. Kag kung ano kolor kang pinta ipapinta nyo sa urihi kabalay nyo Julius Paint Trading ang agtunan. Kung imigo Julius imo ming ako matimplagid kung ko kaya mo ang pink nga kolor ode kaya ano nga label ano nga may kwanra mo may label ra kang darkness kang pink nga kolor mo tinandat boss nga pink daw basta lang Bakan man ti agi naga uli pero ti basta lang i-designan ko akan kalain gid. Now ang punto nga kung ano color gusto nyo timplahan mi ko Julius kuha na gid. Kung ipinta nyo sa balay nyo ang pintagin patimpla ninyo sa Julius Paint Trading, no? Kay Marieto kadyaw ang gwapohon diyan nga taga barangay Bita. Good morning. Good morning, Chef. Dengkaw sa munisipyo ron. Kagay maman sa nagbabalag ang Sign Race Advertising Incorporated. Ang Sign Race Advertising Incorporated napahamtang. Diyan sa may sentro poblasyon kung tanan ng mga printing materials like tarpaulin ipaprint nyo. Ragyan ka mo paprint sa
Signrace Advertising Incorporated. Sa mga Facebook viewers ta ha, ma-end anay ko, kay ma-promo anay ko. Antes ko mag-agto naman sa iba nga mga balita, ma-promo anay ko ha. Mga kabyanan, madaog ang makakanta kang sangka dali lang mga 200 para rake guro, hindi naman masakit lagi sa kalapad niya. Para darwa sa tatlo makanta, darwa mabugalta, okay. Sa tatlo makanta, darwa madaog, no? Darwa madaog ka 250 ml lang. Saka kok sakto blarang karakean kami lakal oil na. Ha? Mga kabyanan, kantahan nyo lang ang bom tarat-tarat nga chorus, imbis bom tarat-tarat nga chorus, nga bom tarat-tarat, bom tarat-tarat, tararat-tararat, bom bom bom, bom tarat-tarat, bom tarat-tarat, tararat-tararat, bom bom bom. I-TikTok ni ba? I-TikTok ni, i-TikTok. Kung sino dyan maka-TikTok nga bom tarat-tarat, tapos sao tana kakanta nga ruming isin nyo kanakan ay pwede mo magdaag ka 5 ka gatos mga kabyanan. Yan na yan.